facebook.com/Albay Computer. 5 Casado mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudig Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang saindang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Namibidan sa Albay, dinadaba kan banwaan sa mong Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang Congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, women walk, being kicked around since I was born. Never tolerant, I'm okay, and you may look the other way, but we can try to understand the New York Times of make no man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking, but you're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Nagos ka mo sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong Webes, petsa 25 kan bulan na Marso 2021. Feel the city breaking and everybody shaking, and we're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive. Tangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya nin Albay. Tangaran ni Kuya June. Diyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagatod kan programang ini an sa tuya pong pagiriba dyan po sa 2D Congressional Office
sa panginginot kan sa muya pong Chief Operations Officer, Music love with me Sir Justin J. Bolaños, since I was born. Now it's alright, it's okay. with Kuya King, The way, but we can try. Kuya King Reginaldo, the weatherman. Let's go there. Whether you're a brother or whether you're nothing, staying alive, Nailing ko si Kuya King kasuba gusto roon ang sa iya pong face mask. staying alive, That's good. staying Siyempre, yaon man po dyan ang pagiriba niya to sa 2D Special Projects with Kuya Mundain, Pading Toots Di Solo, yaon dyan si Sir Willis Plana, and of course si Sir Ian Buena of Kamali Galbay, si Jos Barcelon with Carla Briones and Jean Rose Andes. Sa admin department, yaon po si Ate Hazel saka si Ate Erica. At the same time, sinda po ang mga muses niya mo dyan. Mga beautiful ladies. Kami kabos, nangungumusta asin naglalaom na kamo po nasa Marina Kamugtakan sa mga oras na ini. Just stay alive. Stay safe. Padagos po na magsulot nin face mask, siriman face shield. Mantineron ang physical distance of a minimum of 1 meter sa pinakahari niya itong kataed. Siyempre, ang tama pong paghugas nin kamot. Gamit po ang tubig asin ang sabon. Kung dahil po kamo nin tubig asin sabon, pwede na po ang ini pong hand sanitizer o alcohol. Ako Kuya John, pirmi kong nalilingawan ang sa kuyang alcohol. Rinigaloan ako kay niyo na ini nailing tabi nindo niyo. Ini alcohol po ang law kay niyo, pero nakabitay po sa digdi, nakakabit sa sakuya pong ini pong burubag na laogan kimaskada. Aram nindo ko na nun maskada. Aram po yan kan mga paraugbas, mga paramama. So yaon po digdiyan sa kuya pong hand sanitizer o alcohol. Friday night and the Bago ko po pala malingawan, kami po nagpapaabot ni Diyos Mabalos. Sa kabus pong frontliners, mga healthcare workers, na padagos man po na nagtatao ni proteksyon sa satuya pong salud kontra COVID. night is young and the music's high. Kasubago, Kuya Jun, pigiling ko sumanibela kan sa kuya pong motorsiklo. Nailing ko duman so pulang ribbon. Santao na palan. Santao na palan itong pulang ribbon na nagkakalay-kalay duman sa sakuya pong motorsiklo. Kung sa indo pong magigirumduman, last year, na may mga nangapudan parabi na magbugtak ni na maggakod ni na red ribbon sa mga trangkahan nindo, sa gate, sa mga side mirror, antena, kan mga vehikulos nindo, siring man sa mga motorsiklo, bilang pakisumaro po. Duman po sa mga nagbuwis ni buhay ng mga medical frontliners na naging biktima kan COVID. May mga doctors, nurses, and ordinary people na yaon po sa pagtabang kontra COVID, sinda mismo ang naging biktima asin binawian nin buhay. Kaya po sa paagi po kan red ribbon na yan, sa tuya pong ipinapaabot sa inda, sa inman sinda yaon ngunyan, sa tuya pong pasasalamat, ang girumdum kan sa inda pong sakripisyo, tangani po kita mapangatamanan kan o makalikay, digdi po sa COVID-19 virus.
Kaya kasubago, sabi ko, ano daw kung magtaw kita ni na dikit na panahon, tangani pong giramdumon sinda. Asin pasalamatan sa paagi po nin siling siyang pangadji. Pasayda pong sakripisyo, tangani po kita makalikay. Digdi po sa helang na sa tuya pong inaatubang sa presente. And siguro, tangani po day masayangan sa indang sakripisyo, kay puhan man gayod na balsan niya to. Anin na udok man sa satuyang buot na pagsunod. Ado man tabi sa mga minimum health standards na ipinapautob po kan sa tuya pong mga otoridad. Sa memorya na lang po kan mga ini pong mga healthcare workers, mga frontliners na nagbuwis nin buhay, sa memorya na lang po ninda, sana yan po ang maging kumbaga driving force sa lambang saro sa tuya na mag-ingat. Bako lang para sa tuyang sadiri, kundi para sa kaligtasan kan sa tuya pong mga pagiriba. Okay? So, igwa na kita ni na dahita na ilingan rilo. Kira na yan. 17 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Ano nga ang pag-uristorya niya to ngunyan Manoy Tunyo? Manoy Tunyo Balmedina, maray na hapon sa imo. Diyan kay Primong Vicente Balyaran, diyan po sa Akal. Manana, maray na hapon sa imo. Sawa. Uy, igwa ka palang ki counterpart diyan. Primong Vicente, may counterpart ka dyan sa Malubago, Manito Albay, si Dinong Sawa. Matibay ini doon-doon. Maghanap baga kuya June kan mga makukulog mo dyan na partikel sa imong muscles. Puwerte. Mga doon-doon araw ka na nakukuha niya kung sa'yo nang dapat na tawan kidakul na pressure, tangani na maging normal, anbulos kan sa tuyang dugo. Maray na pong tabi sa imo, Manoy Dinong Sawa. Pading Lito, maray na pong man sa imo. Sa gabos na parang tabay niya to, good afternoon. So hapon pala, nagkaigwa po nin some sort of an exit conference. No? Exit ceremony, kan maabot sa 35, kaya dito, 36 na mga beneficiaries kan Pantawid Pamilyang Pilipino o sa pigapod niya itong 4-piece. Nag-graduate na sinda sa pagiging 4-piece asin na-comply ninda itong mga requirements tangani po na makatalingkas na sinda dumampo sa sarong level kan sa tuya pong economic standing sa sosyedad. May nagtaw nga ni dumang kitestimonya na nakapatapos ki kolehiyo. And so iba man yun, nagtarapos na sa mga akininda. Nagpasalamat po sa programang ini kana sa tuya pong gobyerno. And yaon po duman si Juan Miguel Salceda. Pinag-represent po ang sa tuyang congressman duman sa aktibidad na ito. Asin ipinaabot po sa paagi niya, ipinaabot ni Congressman Salceda ang sa iya pong kaugmahan na maarama na may impact ang siring po kaning programa kan gobyerno sa satuya po mga katugangan. And ipinaabot man duman ni Congressman Salceda na igwa siya po ni na ginibo pong lakdang tangani pong itong mga naka-exit na po sa 4-piece, matawan man giraray ni na kumbaga asistensya, tangani pong day giraray makahuros o mahulog, makabalik sa pagiging 4-piece. Apoyra po kan mensahe, nagpadaraman po si Congressman Salceda ni na dikit na regalo. Duman po sa mga nagtarapos sa programang ini, ninda tigsararo pong sako nin bagas. Yugun mo. Mainit po na bareta ngunyan, yung mga alkalde na pinadarahan po
ni na instruksyon na pinag-aapod na Siokos Order matapos na magkabarakunahan databi ni. Ayugon nuan. Para nagpabakuna si Mayor, pipaliwanag. Nga tangin nagpabakuna ka. Ayugon mo. So, ano tabi ining pinag-aapod na Siokos Order? So, sabi digdi po, a Siokos Order is issued by the proper nagkaparababay ni sa kuyang mas. Palibasa, pango kita no, maray ka niyo, gakudan ini di pay taas. Ha? Kaagam pakigakud di sa taas. So, ang Siokos Order is issued by the proper disciplining authority or his her authorized representative indicating the acts of or omissions being complained and to apprise the person subject of the complaint. It also requires said officer or employee to provide an explanation for the acts or omission complied with. Saro pala ninyo yung order, saro ining klase ni na court order, na kung sa ipinapadara po duman sa sarong persona, asin pinagmamanduhan ang persona ini, na magpaliwanag, natataginibo mo ang araw kaning aksyon. So yan po ang ipinadara sa mga alkalde, nagkalimang alkalde ini, kasabay po ang satuyang alkalde di sa siyudad ng Legazpi, the Honorable Noel Rosal. So, pinapaliwanag man lang po. Pero, siyempre, pag sinabi mo na Siokos Order, garuwaga po may connotation na nagbalga ang mga ini sa sarong polisiya na kaipuhan po na most of the time, or all the time, nasusundon. Pero ako, personally, Kuya John, bako maninida kulaon na issue. Halimbawa, ni si Mayor Rosal, dahil man siguro maninigara na puun pa kan puminutok po ining pandemya, nasa printera na ini pirmi. Nasa printera na ini pirmi si Mayor Rosal. Minsan nga na ibaga, maaraman mo ini si Mayor Rosal dahil na nagpapahingalo dahil sa pagmonitor, sa pagreparo na ang mga constituencies kan siyudad ng Legazpi, salbado. Kung minsan nga ni, karuna ini so spokesperson kang DOH, spokespersons kang IATF, dahil siya ang nanginginutan na makaaram kan mga pangyayari asin sitwasyon, dahil nga ni sa estilo kay ni ong hands-on management. Pirming yaon siya sa ground. Kaya sabi ko nga niya, kung ano daw so record ni Mayor na halos 365 days yaon siya dyan sa ground para diit na bakuna, sisingilon pa. Garo baga, mapagalon man mapagalon man na pagparaisip-isipon, na may sarong tawong arog kay niyo na halos ang gabos na panahon niya, yaon na dyan sa pagreparo, kan sa iya pong mga pagiriba, kan sa iya nasasakupan, tangani po na ma-ensure na ang gabos salbado. Na ang gabos tama ang sa indang pinagsusunod na mga patakaran o mga protocols para po makaiwas digdi sa COVID. And then na one time sa nade, nagpainiksyon. Hala, sayaw na lang tayo. Pero, ikaw nga ang pagili ko nga ni kani Kuya John, garo, dahil naman dapat nga ni magpare-istorya. Siguro, nagsiselos lang dyan sa iba. So, lalong-lalong na sa mga nasa comfort kan sa inda pong mga air conditioner kwarto. So, mga sige siya na sa tararam, dahil man nagigiribo, siguro nagka-insecure. Abay na kan? Basta kita, nagtutubod kita na si Mayor Rosal,
frontliner ini. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Oh, oh, oh. Padagos po ang programa ni Congressman Joey Sarte Salceda, ini pong edible landscaping sa barangay project. Kanakaaging albay, nagkaigwa po ni na albay. Kanakaaging aldaw, nagkaigwa po ni na deployment of the field officers sa Gabos na barangay dyan po sa Kamalig Albay na nagpartisipar digdi po sa proyektong ini. So sa titulo pa sa natabi, edible landscaping sa barangay, ini po may relasyon sa agrikultura. And of course, pag sinabi niya itong agrikultura, igawan po ini in relasyon sa pagkakan. So suportado po ini kan kongresista sa pakikipagtabangan po sa El Miro DC Integrated Farm, dyan po sa Salugan, Siringman kan Test Dalbay, Agricultural Technology Institute Bicol, asinman ang Department of Agriculture Regional Field Unit 5. So pinagpartisiparan po ini ka na nagkapira pong o halos gabos na po kang mga punong barangay siringman mga SK members dyan po sa Kamalig Albay, particularmente dyan po sa Miti. Sa Sabado, dyan po sa munisipyo kan Manito, mapasirin dyan po ang grupo, tangani po magkaigwanin orientation. Manungod po kan proyektong ini. So, yung mga interesado po, apoy kan mga barangay officials na imbitado po dyan, pwede man po kamo magpasiring dyan sa, di ko lang aram kung dyan mismo ini sa covered court or duman sa CCM, Community College of Manito. So magantabay na lang po kamo sa imbitasyon. Ano po? O, yung mga ano dyan baga, yung association kan mga PWDs dyan po sa munisipyo kan Manito na nag-i-engage in agrikultura, pwede po kamo mag-attender dyan. Tangani pong maaraman nindo kung ano po ang patakaran digdi po sa proyektong ini. Aram kong padagos yung mga katugangan niya to dyan ng mga PWDs, iga po sindan proyekto. Dakulao po sa indang vegetable garden dyan po sa Manumbalay gadyan. Dakulang tabang ini kung maka-access po kamo digdi sa project na ni Kong Joey. Awitin mo at isasayaw ko. Okay, kung nakita nin 29 minutos, makalis na po ang alas 4 nin tapos lang ka nagkapirang hanap buhay. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Via.
pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Everything they build, Bueno, balik na kita sa satuyang programang 2D sa GB. it got to be designer. Maray na pong palan kay Teresita Jacobo. Sabi po ni Jack Minares, good afternoon. Pakigreet sa mga relatives ko dyan sa Barangay Bariw, Kamaligalbay. Especially that to Kuya Tipak Arnel Nieva from Awe, Mortega of Pasay. On your sweater. Good afternoon kay Joseph Nares watching from Agpay. Saan po Agpay? Sabi man ni Mary Rose Soriano Librando, she is watching from Bicol. Saan sa Bicol? Maray na po mantabi dyan sa Paulug, Ligaw Albay, kay J. Lowy. Of course, dyan po sa mga parantabay niya to sa Barangay Tuburan, Ligaw City. Sabi po ni Congressman Salceda, dapat daang madali una kan sa tuyang gobyerno ang pagpaluwas kan implementing rules and regulation or IRR para digdi sa COVID-19 Vaccination Program Act or Acta Republica 11525. Sigun po kay Congressman Salceda, kay po ang databi kang gobyerno an tabang kang pribadong sektor tangani pong mas mahiwas asin mas dakol na bilang kan sa tuya pong namamanwaan an matauanin bakuna. Tapos sabi niya pa, and the rules have to be simple and reasonable. No unnecessary restrictions, especially those outside legislative intent. So ini pong IRR na ini pinagigibo po ini kan Department of Health as well as the National Task Force asin man kan Government Procurement Policy Board. So ini po na pangapudan na ni Congressman Salceda, ini po may relasyon duman po sa partisipasyon kan pribadong sektor sa roll-out kan bakuna. May konting mga gray area, so kay po na magkaiguanin malinaw na implementing rules and regulations. Siyempre, inibaga po na bakunang ini baku pa man ini commercially produced. Kaya day pa man po ini basta-basta lang iwawagas dyan sa mga merkado or sa market para ma-avail kan namamanwaan. Bakung arog kan ibang mga bulong o bakuna na available na po sa mga farmasya or mga butika. Igwa ka sa ng resita,
pwede ka na Kuya Jun makabakal nin bakuna. Iniiba ini. Kasi kung baga garo nasa 4th stage pa lang ini kan development kan bakunang ini. Ano ito ano pigagamit din dari dio garo experimental usage garo ito as experimental usage. So saro yan sa considerar man kan gobyerno na kumo ini bako upaman na commercially ano nga rin kaniyo available kay puan paman talaga an control regulatory intervention kan gobyerno tangani po ma-ensure na unroll out kan anti-COVID vaccines na ayon duman sa kunbaga protocols kan mga manufacturers kay niyo asin man kan gobyerno. Takun iwagas mo man din habang nasa experimental stage pa sa na niyo. Tibaad ko may mag-approvicher naman dyan na gamiton basta-basta nasambit ng bakuna. Kaya ini po ang panawagan ni Congressman Joey na linawon asin madalion ang paggibo kaining RRR tangani po na makaskas na maabot niya to yung herd immunity. Tayan po ang pinaka-objeto man kay niyong pagkaiguanin na mass vaccination na ma-reach niya to ang herd immunity. Kapag na-reach niya to ang herd immunity, may assurance na po kita na tawag dito, ang multiplication kan virus o ang transfer kang virus from one person to another, magkakaigwa po nin slow down or at least maging sa minimum level. How about ngaya so lockdown? Ano ngaya tabi ngaya ang paninindugan ni Congressman Joey sa lockdown? Ang paninindugan po ni Kong Joey di sa lockdown, ining strong lockdowns, ini databi strategic duman sa pinakaamay pang panahon kan o amay na parte kan pandemya. Pag sinabi ta pa anong lockdown, garo inibagang garo pigtutuok mo Kuya John. Nga halimbawa di sa lugar na ini igwa dyan ki kaso ila-lockdown mo siya, tutuukon mo nga di makaluwas. Pero ngunya na nakaluwas na, dipisil na ngayaan na pagtuok ka yan. An matutuok ta na dyan sa ekonomiya. Kaya ang pinaka ito sa doktor na nagtaramkaan, ang pinaka marayda tabing gibuhon, iyo po ay ining kuan, ining mass testing man giraray, and then makatotohanan na contact tracing, and then ining vaccination. Sige tabi? O sige. Okay, gawa na kita nin ano na ini dito na nam 40 minutos. Bakalis na po ang alas 4. Hindi kayang ilaw tang hindi na iling surilo. Maray pagit surilo kagis na ko dyan sila miso. Dahil na nailing so rilo midig diyo. Bata ani babagatabi mga tugang nag-aasa sindakan sa indang oras sa radyo. Diba? Kaya kung nasa salaan announcer magtawkan oras na papraning napapraning ang para minsan nga pag nasa sala bagaan announcer mag time check igigara po kan para daang kan kutsara late na ngaya ako habang nagkakaon nadangog sukat advance pa lang ki 1 hour so paka taram kang announcer. Ginara po so kutsara tapos so tinindot late na siya. Ito pala, nasa laman sa naso
announcer. Ang announcer, nasa salaman niya. Bako man niya perfectong tao. Di ba? Kung minsan paano, ang announcer, mas makaskas ang sayang pagtaranggi sa pag-isip. Okay? Sige. O, ngunyan baga, agaro, dakol na tabi ang nagpapara i-receive na anibangani. Sige nang pasiririn dyan sa mga resorts, mga beaches. So mag-iringat lang tabi kamo ano. And then yung mga birds, yung mga barangay officials, dapat po maging mapag-ikmat man giraray po kamo. Dahil nga ni digdita, nasa taho pa kita kaining pandemic. Dahil man po pinagbabawalan yung magpasiring dyan sa mga beaches, provided po na magsunod man giraray tabi kita sa mga health protocols. And also sa mga advices kan mga local government units. Okay? Sige. Padagos kita kan sa tuyang pagurulay-ulay. And gusto kong tawanin na doon, ini po na plano sa paagi po ng legislation na ang TESDA o ang Technical Education and Skills Development Authority na namukna po ni o na-establisher sa paagi kan na Acta Republica Numerado 7796 or the Technical Education and Skills Development Act of 1994. Gibu na daatabi na sarong tawag dito, Cabinet Department. Iyan po sa paagi po kan saro pong legislation, proposed legislation ni Congressman Joey Salceda. Sa irarong po kaining Acta Republica 7796, ini po ang naging legal na pundasyon kan pagbukna kan TESDA. Ini daatabi may katuyuhan tanganing ma-encourage or mainganyar ang kabilugan na partisipasyon asin man mapahiro, mapapartisipar, mapahiro, mamobilize ang mga industriya, ang sektor kan trabahador o trabaho, ang mga LGUs, asin man ini mga pinagaapod na TVIs or Technical Vocational Institutions, digdi po sa pinagaapod na promotion, asin man busol kan skills development kan human resources kan sa tuya pong nasyon. Bot sabiyon, ang mayor na katuyuhan kan TESDA, iyo po na makuha ang partisipasyon kan lambang sektor digdi sa Pilipinas, tangani ipong matauan in oportunidad ang sa tuya mga trabahantes na mapataas ang sa inda pong kapabilidad or skills. Pakalis databi kan 27 taon, na establisher po ang TESDA 1994. Pakalis da kan 27 taon, sigun po kay Congressman Salceda, siya da nagtutubod na panahon na po para sa TESDA na i-reset or kung bagaman pahiwason ang importansya kan ahensyang ini tanganing mas dakul pa po na maprodusir na mga skilled workers asin maihanda po ang Pilipinas tangani po na hampangon ang mga agyat kan pandemic siring man kan Fourth Industrial Revolution. Diniskas ko na bagay ng Fourth Industrial Revolution na iniyo. An sa tuya pong susidad, uminaginin na tulo na pong revolusyon. Yung First Industrial Revolution, yaong po duman sa pag-harness o paggamit kang tubig o steam, tangani po pandaron ang mga makina, siring man yung pagkaimbento kang kuryente. Ani kadua, yun na yan, yung kuryente, yung yung electronics, siring man ang computer. Ang third
revolution, yun na ining mga digital, ano tangon yan, digital technology. As in, ang fourth revolution, iyo po ini ang nakatungtong sa third industrial revolution, alagad mas lalo na po ini papaigtingon, lalong-lalo na po sa lado kan industriya. Yaon na dyan so paggamit kang pinag-aapod na Internet of Things or IoT, Artificial Intelligence, autonomous vehicles, so mga nailing tabaga sa CD na mga robots, so mga naghihiro na sa nangkusa na dahil naki-intervensyon ang tao. So yan po ang magiging retrato kang Fourth Industrial Revolution. Sabi nga ni, pag no nag-full blast da iyan, madidisplace na databi o sa salidahan na ki mga robot ang mga tao sa pagtrabaho dyan sa mga pabrika asin mga manufaktura. So yan po ang nagiging senaryo. Tangani po na ibusol ka ni Congressman Joey, ini pong pagpaigting o pagpakusog, pagpahiwas, kay ni pong technical vocational education. And magigibod at tabi ini, kung ang TESDA, ma-elevate naman po ang sa iya pong kakayahan as in responsibilidad, hininganin pigapod niyang more powerful TESDA. Tangani po, dahil maagawan kan robot, ang mga trabador ta, kundi ang mga trabador na, ang magigibo kan mga robots. Garo-arog po kayan ang magiging sistema. Pag-abot po digdi sa paglangkaw kan skills kan mga trabador niya to sa paghampang digdi po sa magiging futuristic na iniong senaryo, although nagpupuo na yan ngunya ng mga panahon na ini. Nailing nindo yan bagangani na nakakakuha na kita ki-picture na dahil kita nagsasakay sa aeroplano sa helicopter. Igwa na ki-drone, di ba? Maski nga ni so aswang, technologically advanced naman ang sa iya pong gamit. Baad tumubod ka mo sa kuya, may nailing pa na akong video. Yung drone baga tabi Kuya John, sinabitan kigaro, so itsuro baga kan pigutubudan tang mga aswang, so maputi o na bado na nagkakalay-kalay, tapos subuk na halabaon, naglaladan mata. Ikinabit duman sa drone, naglalayo, may remote control sa nasugurang, kada mina aging tao, pipalayo ganyan kasi taas, nagbuburukodan sa mga tao, natatakot duman sa aswang na ito. So dahil na po nagagamit kahit itong mga panahon, naramduman ko, may tukon ka sana, may tukon, gakudan mo sumunyi ka, tapos pigsisiring-siring mo sa tukon, garo ka nagbabanwit, naglalayog-layog man sa ginso, munyika. Ngunyan day na, remote control na. So, arog po kayan ang mangyayari. Yung teknolohiya, advanced technology, dapat may participation dyan ang mga trabahador niya to. Now, kung day kang training, day mo man magigibo yan. So, yan po ang saro sa mga gustong mangyari ni Congressman Joey, na ining mga sa tuya pong mga trabahantes ma-equip, maarmasan kansiring po na kakayahan tangani po na makapartisipar digdi po sa Fourth Industrial Revolution. Okay? Sige. So, sa anong paagi po? Ang pag-elevate po kang TESDA into a cabinet level or department, igwa po nin konsepto or mandato bali naka-anom inio, nagka-anom. Primero, integrate, coordinate, and monitor skills development programs. So, pag sinabi mong integrate, so mga kalat-kalat na mga programa, mga kursos, mga
ibabundled na yan o gigibuhon na ngayang saro ngayang baccalaureate degree in construction or in agriculture. Halimbawa, yung organic swine production, organic chicken production, organic agriculture, saro naman siyang kurso na iyo po ang itatao duman na training sa mga interesado mga individuals. Integrate, coordinate, and monitor skills development programs. May mga manlain-lain kaya ng mga institutions na nag-o-offer kan mga siring kay ding mga qualifications. So, trabaho po kang TESDA na i-organize. I-organize. Bakong kalat-kalat. So, pag sinabi tang i-organize, much more, dapat nakafocus sa sarong, halimbawa, kung ang kaipuan mo niyan kang market, ano sabi ni Kong, dakulunod ding mga tawag dito, yung mga kaipuhan na mga ining mga identified na kaipuhan kan digital economy, aron kaniyong robotics engineer, cyber security specialists, customer success specialists. So ang mga courses dapat geared towards that tao dito mga magiging trabaho ngapit kan sa tuya pong mga katugangan. So, number 2, restructure efforts to promote and develop middle-level manpower. But if you feel like I feel, well then let me know. Number 3, approve skills, standards, and tests. Be true. Can't take my eyes. Ini po na number 2 kaya, ining restructure efforts to promote and develop middle-level manpower. Yun is mga may mga trabaho na ngunya nagaro kaipuhan na migrate, no? Migrate. Halimbawa yung mga janitors. So kaipuhan man nindang i-training yan, tangani po na magkaigwaman sinda ng pigapod kan nganing migration from being sa baba, elementary level, pasiring duman sa middle level. Okay? Etc. So siguro ini po madidiscuss dyato ini o more specifics kung makalusot na po ini pong planong ini. Ano? Can't take my eyes. Pero to sum up, ini po na kaisipan na ni Congressman Salceda is to give opportunity, not only opportunity, but the skills they required. Tagani po sa tuyang manpower, makasabay po sa paglaog digdi po sa paghampang kan mga agyat kan pandemic, siring man kan Fourth Industrial Revolution. Off of you. Maray na punpalan kay Charot Ardales dyan po sa Civil Subdivision. Dyan sa CP, Daraga Albay. Of course, maray na po kay Manay Mili dyan sa Bitano. Kay Councilor Caloy Flores dyan sa Ginubatan. Maray na hapon man sa mga parantabay niya to po dyan sa Masarawag, dyan sa Muladbukad, Grande and Pequeño. Pasiring duman sa may Nabunton. Magayuno na ang tinampo dyan except duman sa may na route na spillway. Naarani na po duman sa Nabunton. Ano pang yung pag-restoryahan niya to? Ani ba po, sige na rapot kung may quarantine pa da, kung maulisin da digdio. Ali po sa Metro Manila. Pero ang aram niya to baga Kuya June, garo restricted ang pagrulas ninda duman sa NCR plus bubble. Garo, hindi ako sana kung pigtuturugutan sinda na mag-oruli sa probinsya ngunya. Pero pag-abot digdi po sa satuyang probinsya, iga po nin susundo ng mga guidelines ng mga measures pag-abot dyan sa boundary.
So bako po pasil-pasil po ang paglaog sa probinsya ni Albay sa may mga requirements man giraray. Halimbawa yung RT-PCR negative test. Dapat igwa ka kayan. 3 days before ka mag-travel pasiring digdio sa Bicol o sa Albay, dapat magkuha ka ni pigapuntang swab test. Dapat negative ang result. What if ngaya kung pag-abot dyan sa boundary, pagtutuki sa imo kan temperature thermometer, may kalintura ka. Well, may assessment na gigibuhon dyan sa imo, and then igwa po ni na necesaryong lakdang na gigibuhon po ang health authorities nato kung paano ka po i-manage. At kung may kalintura ka naglaog di sa Albay, igwa ka po ni naagihan ng mga health management protocol. Bueno, mapaaram na kita, inabot na kita kan sa tuya pong panamientras na paghali sa programang ini. Sa kundi kita maghali digdi, dagitan kita ni Kuya Jun. Naramdaman ko Kuya Jun kan first time ako na mag-aire. Duman pa so capsule studio baga duman sa Tabako. May katandi mo kay to. Masiramong pati sa topic mi, takuan, agrarian reform. Uminabot iniyo si Miss Rides Barcia. Sabi sa muya, anong epikibo ni Nudua? Sige pan debate mi, off-air na palang kami. Sa pig-air na sa Santo Rosario. Sige, pasubok-bukan mi naman sa capsule studio. Those were the days kan bago ang kita sa broadcast. No? Off-air na palang, sige pantarami. Bueno, sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, kan 2nd District of Albay, sa ngaran ni Kuya Jun, dyan sa control. Pirimang pag-iriba dyan sa 2D Congressional Office. Ako po si Councilor Nong, nagsasabing mapasaindo ang katuninong aning kaguranan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense.